Herkese merhaba. Su diyeti ikinci gün. Deneyimlerimi paylaşayım. Vallahi öncelikle tabii havaların Nisan'da aşırı soğuk olacağına denk geldi. Üşümeye başladım. Ayaklarım ve bacaklarım ısınmıyor. Normalde kilolu ve iri bir adam olduğum için pek üşümem normalde ama bu duyguyu unutmuştum. Çünkü bol karbonhidrat ve proteinle beslenip abur cubur da yediğiniz zaman efendime söyleyeyim üşümüyorsunuz ama maalesef üşümeye başladım. Su diyetinin ilk gününde videodan sonra beslenebileceğim ürünlerden bir tanesini seçme hakkım vardı. Marul, kıvırcık, dereotu, maydanoz, turp gibi. Fakat ben daha çok çiğnemeyi sevdiğim için benim nefsimi köreltir, hani bir şeyler yiyorum hissi oluşur diye bu ürünler arasından turpu seçtim ve bir tabak, küçük bir tabak şöyle porsiyon bol limon sıkıp kaya tuzuyla onu böyle karıştırdım. Onu böyle bir cips yiyor gibi yavaş yavaş yedim. Bu hem nefsimi körledi hem de su diyetinde mutlaka bir ürün yemeniz gerekiyor. Çünkü kullandığınız ilaçları bırakmanız ve hiç yağ ve protein almamanız gerekiyor. Su, soda, şekersiz çay, filtre kahve sütsüz. Bunlar serbest. Bunları zaten içebiliyorsunuz. Ama bir şey yiyemiyorsunuz. Ben bugün bu videodan sonra yine bir porsiyon turp yiyeceğim. Bunun toplam yapma hedefim 30 gün. Daha yolun çok başındayız. Dua eder, dua bekleriz. İnşallah başarılı olurum. Ve otofaji sisteminin devreye geçtiğini de hissediyorum. Nasıl hissediyorum? İlk günün akşamında açlık zirve yaptı. Gece açlıktan uyuyamadım. Ama bugün mesela aç olduğumu hissetmiyorum. Garip bir şekilde vücut stoklara yönelmiş olmalı ki şekil A'da olduğu gibi. Stoklara yönelmiş ki garip bir tokluk hissi var ve kendimi çok fresh hissediyorum. Yani aşırı yemek yeme ve hızlı yemek yemenin sonrasında o uyku hali, baygınlık ve böyle aşırı geğirme isteği, çok affedersiniz gaz çıkartma isteği, bütün bu duygular ortadan kalktı. Evet. Ama su diyetine başladığım andan bu ana kadar sanki oruçmuşum gibi, sanki Temmuz ayında oruç tutuyormuşum gibi müthiş bir hararet. Yani inanılmaz su içiyorum, soda içiyorum, bana mısın demiyor. Ve evdeyim, çok soğuk, doğru dürüst hareket edemedim. Sadece sabah açma germe hareketlerim var. Ama sanki 5 kilometre koşmuşum gibi inanılmaz bir hararet boğazımda böyle bir şey var. Gece uykum çok iyiydi. Aşırı terliyordum. Bu hem kilodan hem yanlış beslenmeden dolayı. Dün mesela hiç terlemediğimi fark ettim. Rahat uyuduğumu fark ettim. Hatta daha az uyuyarak çok uyumuş hissiyatı oluştu. Yani bu da mesela enteresan. Normalde bizim gibi yanlış beslenen, kilo problemi olan ve bazı ilaçlar kullanması gereken insanlar dikkat edin 10 saat uyur, dayak yemiş gibi uyanır ve hiç uykusunu alamaz. Şu an 2 günde benim hissettiklerim bunlar. Her gün devam ettiğim müddetçe yani 30 gün boyunca size deneyimlerimi aktaracağım. Bu bir tavsiye değil. Bu sadece deneyimlerimi sizlerle paylaşma isteği. Ha bu arada da bu konuyla alakalı da paralel bir kitap okumaya başladım. Bunu daha önce almıştım, okumuyordum. Bunu da sizinle paylaşayım. Şu kitap arkadaşlar. Gerçek Tıp. Aidin Salih, Yitik Şifanın İzinde. Bu kitabı okumaya başladım bugün. Biraz kalın bir kitap ama güzel, akıcı, çok sade hazırlanmış. Bu yaptığım su diyetini destekler nitelikte bir kitap yazmış yazar. Bu kitabı da okumak isteyen, kitap okuma merakı olanlar da bence bu kitabı da edinsinler derim. Şimdilik aktaracaklarım bunlar. Sevdiklerinize, benim gibi kilo problemi olan, uyku apnesi olan, horlama sıkıntısı yaşayan, mide problemleri yaşayan ve ya bir türlü kilo veremiyorum ve kullandığım ilaçlardan da bir türlü kurtulamıyorum diyenlere bu videoyu bence paylaşın derim.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Esenlikler diliyorum. Eyvallah.